ketiga saya akan menjelaskan power window. 1. Dial box mengontrol aliran arus listrik. 2. Junction block mendistribusikan daya ke sistem power window. Yang ketiga, sheet kabel menjaga stabilitas sinyal listrik. Yang keempat, ada ground point menyediakan jalur arus balik ke baterai. Yang kelima, konektor menghubungkan kabel dengan komponen. Yang keenam, ada wire color memudahkan identifikasi kabel. Yang ketujuh, ada split point distribusi daya. Dan yang kedelapan, ada wiring harness and wiring harness connector mendistribusikan daya sinyal. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.